Imaginons un tuyau avec de l'eau qui y circule. Le tuyau a un changement de diamètre et d'élévation. Alors que l'eau se déplace du point 1 au point 2, trois choses changent: la pression, la vitesse du flux et la hauteur du tuyau. Parce que l'énergie est conservée, tout gain dans l'un de ces éléments doit provenir d'une perte dans l'un ou les deux autres. Au point 1, la pression P1 pousse l'eau vers l'avant dans la section suivante du tuyau. Au point 2, la pression P2 repousse contre le flux. Ainsi, la force de pression nette agissant sur le fluide est montrée par l'équation suivante, P1- P2. Cette différence de pression est ce que nous appelons le terme de pression statique dans l'équation de Bernoulli. Le travail effectué par cette différence de pression fournit de l'énergie au fluide. Le tuyau s'élargit, la vitesse change selon l'équation de continuité. L'énergie cinétique par unité de volume du fluide est indiquée par la partie suivante de l'équation de Bernoulli, un demi-Revit au carré. Ainsi, le changement d'énergie cinétique du point 1 au point 2 est montré comme ceci. Parce que le point 2 est plus haut que le point 1, le fluide doit gagner de l'énergie potentielle gravitationnelle. L'énergie potentielle par unité de volume est montrée par l'équation suivante, ρgh. Donc, le changement d'énergie potentielle est montré ici, ρg multiplié par la différence entre H2 et H1. Maintenant, nous appliquons le bilan énergétique. Le travail de pression est égal au changement d'énergie cinétique plus le changement d'énergie potentielle. Donc, P1- P2 est égal à 1 demi R chaud V 2 au carré moins 1 demi R chaud V 1 au carré plus R chaud G multiplié par la différence entre H2 et H1. En réarrangeant pour regrouper les termes à chaque point, P1 plus 1 demi R chaud V1 au carré plus ROGH en égale P2 plus 1 demi RO V2 au carré plus ROGH 2. Et comme cela s'applique entre deux points quelconques le long d'une ligne de courant, nous écrivons la forme générale P plus 1 demi R chaud V au carré plus ρGH égale constante, ce qui est la formule de Bernoulli.